Capten tîm codi pwysau Pryden yn y chwaraeon Olympaidd dwytha, John Burns, gŵr arall sydd wedi aberthu llawer er mwyn disgleirio yn ei gamp. Yn ei achos derbyn swydd sy'n talu 1200 o bunnoedd y flwyddyn yn llai o gyflog. Newid o swydd beirianyddol i fod ar shifft barhaol yn y dydd, yng ngwaith cemegol BP Bai Bagran. Os oes na obeth cadarn o gwbl gan Gymru ennill medal yn Edmonton, yna'n sicr John Burns fydd yn cystadlu yn y dosbarth trwm, y 100 kilo, Burns yw'r gobeith hwnnw. Medal aur yn ôl y mwyafrif o'r gwyfodision. Ar hyn o bryd mae Terry Bennett, eto Abertawe, yn bumed yn y gymanwlad. Dyma'n sicr ei chwaraeon olaf e. Os na fydd pob cystadleuedd arall ar ei ore, mae fe'n ffyddiog y gallai ennill medal, efydd beth bynnag. Alan Locking o Ben Clawdd, aelod o deulu enwog, gan fod i'w wraig a'i blant wedi cynrychioli Cymru hefyd yn hym judo'i gwlad. Bydd e'n cystadlu yn y dosbarth go drwm yn 90 kilo. Fe wnaeth e'n dda i orffen yn y 6 ucha. Be sy'n anodd i chi? Be sy'n anodd i chi nawr o fewn ychydig ddyddiau cyn mynd mas i Edmonton? Wel, chi'n gorfod gael digon o gorffwys yn y nos a digon i bita. Yna'r peth fwy pwysig iawn yw hwnna. Faint bach bwyd chi'n costio chi'r wythnos? Wel, ymlaen byti 15, falle 20 pint. Be chi'n neud? Be chi'n fita i brecwast er enghraifft? Wedyn cyn wedyn swper? Wel, yn y brecwast ni falle 4 neu dwsin o wyau. Prynawn wedi cael stekin fawr yn y waith. A yn y nos wedyn ni, cyn mynd i gwedi, wedi cael stekin fawr at o'r ôl cwpla o lawr fan hyn. A hynny bob dydd? Bob dydd, ie. I raddau helaeth iawn, does dim angen adnoddau gwerthfawr ar y codwyr pwysau. Gellir ymarfer mewn neuadd digon clwm, y YMCA fan hyn yn Llanelli, yw neuadd ymarfer arferol Loki. Gan nad oes angen adnoddau peirianyddol cymleth drud, hwyrach mae dyna pam yma Cymru wedi llwyddo mor aml yn y gamp arbennig hon yn y gorffennol. Ers i'r gamp cael ei chyflwyno i'r chwaraeon, unwaith yn unig bu ymdrechion Cymru na blwyddiannus, yn eironig yng Nghaerdydd ym 1958. Aelod o'r tîm y dyrnod hwnnw yw ysbrydolwr y llwyddiant diweddar, Myrddin John. O'r tîm o naw, Ieuan Owen yw'r enwoca, beth yw ei obeithio neu ei ychwanegu at ei 4 medal? Wel, mae dipyn o job gyda Ieuan. Mae wedi ennill 4 medal i ni yn barod. Ac tro yma, wrth gwrs, mae e'n mynd yn unach a mae bechgyn ifancan yn mewn. Gwell cyfleserau i ymarfer. Ac mae'n mynd i fod go anodd yno i gael medal. Ond fi'n credu mae'r tri ni'n meddwl sy'n mynd i ennill y medalau, maen nhw'n mor agos ydi gilydd. Mwy na thebyg bydd un y ddau rain yn methu gwneud cyfanswm ac fi'n credu efallai i enillydd Ieuan medal arall y 5 y tro yma i Gymru. Ac fe fyddwch chi'n mynd tros ofren, mae'n siŵr ar obeithio'n John Burns i ennill medal. Heb os na conau bai, John yw'r seren gyda ni ar hyn o bryd ac ef sydd ar siawns gorau yn Prydain Fawr i gael medal yn ymwyd codi pwysau. Mae yna fachgen o'r enw Wyatt o Australia, a mae hwnna'n un da, ond rwy'n meddwl bydd John ar y dydd os ei popeth yn iawn. Rwy'n credu bydd y bedal air gan Gymru. Faint o fedalau ddaw i Gymru? Wel, gyda ni yn y codi pwysau, often i weld ni'n dod at 3, dybyn ni. Chi bod yn rhoi enwedd yn? Ydw, Burns, Bennett, Bryce, y Beers i gyd.